Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, Ӏожаллин меттехь Ӏуьллуш йолуш, Ӏожаллин меттехь и Ӏуьллуш йолуш, Ибн Ӏаббас веара боху Ӏайшат йолчуьнга, и муха ю хьожуш. Оцу Ӏайшатан ваша вуй, цо аьлла-кх, Ибн Ӏаббас ву веана, чу ваийта боху аьлла. Ӏайшата аьлла, шен цхьа а хьашт долуш стаг вац и, ма ваийта чу олу. Аллаху акбар. Ойла ца белла. Шен цхьа а хьашт долуш стаг вац и, ма ваийта шена чу олу. ТӀаккха Ӏайшатан ваша вуй, цо олу: Ӏайшат, хьан доьзална юккъехь, ойла ца белла, хьан доьзална юккъехь уггар диканиг ву хьуна олу. Хьан доьзална юккъехь. ТӀаккха Ӏайшата олу: «فأذن له», хьан чу ваийта олу, пурба ло цунна олу. Ӏайшатана и чу ваийта хӀунда ца лиъна аьлча, оцу Ибн Ӏаббасо ша хьастур юй хууш хилла цунна. Ша цо хьастийр юй хууш хилла цунна. Ибн Ӏаббасо чу а вогӀий: «أبشري, хӀай шен нана, يا أماه», мел хаза къамел до цо, «يا أماه», олу, хӀай сан нана олу. «أبشري, кхаъне хилалахь», олу. Хье ца луш, хьайн дукха веза волу Делан Элчанах дӀакхетар ю хьо, хьайн дукха беза болу дона хьайн гергарчунах дӀакхетар ю хьо, хье ца луш олу. Ӏайшат йистхуьлуш яц, Ӏад Ӏаш я. ТӀаккха дӀаволу Ибн Ӏаббас: «Ӏайшат, Делан Элчан дукха езаш яра хьо. Ӏайшат, хьо бахьана долуш Дала Къуръан доссийра. Ӏайшат, хьо бахьана долуш Дала тема магадира. Латта царний тема дар дуй, латта царний ламаз эцар дуй, иза магадира хьо бахьана долуш. Беркате хилла хьо умматан», бохуш, хьесте юьллу-кх цо. Ӏайшата хӀун аьлла аьлла хета хьуна? Я Раббана, везан Дела, ма йоӀ хилла и. Ӏайшата олу: «يا ابن عباس», олу. «ХӀай Ӏаббас кӀант, ма дийцахьа хӀумаш», олу. «Йитахьа ша», олу. «И хьайн хьестор дӀадаккхахьа шена», олу. Юха олу хаьа цо. «والله», аьлла дуй буу цо. Ӏайшата дуй ма буу ша. ХӀокху дуьнен чохь евза а ца евзаш цхьана адамна еллера ша олу. Аллаху акбар. ХӀокху дуьнен чохь цхьана адамна евзаш йоцуш еллера ша олу. Цо Ӏайшато лелхинарг дуьне ду-кх и? Дац. Ӏайшато лелхинарг дин ду. Делахь, елар дуй, и тӀедогӀуш ду цунна. И герга ду цунна. Далла дуьхьал йоьдуш ю иза. Шега Дала хоттун долу хаттар дуй, шега Дала хоттун болу барт буй, оццунах кхоьруш. «والله», Ибн Ӏаббас боху цо, хӀокху дуьнен чохь нахана юн яц ца олуш елар ма дезара шена олу. Аллаху акбар, ойла ца белла.